хазыр информационный берене көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Сибирь күйе газ сетимелу акибдана сахасыра бастын газтах регион Оксаныгыр капсыга. Сунтарга дурубыларынан качақтақ керен ардар айыр бұстапқалары үгіз жон бігеребілінілі. Хасыңғытын жоқпускайға Роман Дмитриев атынан көңіл тұсту күріқті хейті сағаланыр. Сибирь күйе газ сетимелу акибдана сахасыра бастын газтақ регион Оксаныгыр капсыға бұтығынан Ильдар Ханайсы Николаев, Газпром, Трансгаз, Томск, Тарельте, Бюлетин Тюмюгін Тахарар, Муньяғаретті. Компания генеральный директор Анатолий Титов Белитевитнен Сибирь күйе газ сетимен тұтуға түйтбедерет чүгілелер, бұсыл бүтер дере брайығы лоқы келдерерге сахасыр интернеттелері мейлілі хәлдер. Кенелер 4 миллиард сылковай сумаға сөбілен түхерсен, үлттүркей тасыры тейлер тұту техникалерін үрімінілер. Оттон Терилте сахасырнаға филиалыға 497 кейлеліріттен 9 бұрығына олықтуақ нәхеленіне. Нюрбатаға техникум бүліс үнігер орты аналыделяқ кадырдар білімнер бір бастың өріққі хатта материалына техническай түнен қатчылы үшігей болан ұстыджонарға бет судырғу оны табығастақ. Оттон бұға тұртағыта әбі оборудование кәлі. Роман Савинов кепсир. Нюрбадағы технику мардағы салатығар сварщиктан сағылаған улақан қаяға білер техника соқпардарғар тие өртелдер. Остудионлар местетігар практической курстар барар болан бәрт табығаста. Қолы бұра Аксен Григорьев бұйырақ қығатығар номну икі сететін бағылы сылжар. Босырыға сварщик көверінер. Техникум базыты үшігай болан өрінерге олыс табығаста. Арасын оқықтары баран ұра бұд денетер. Технику материальной технической базы тынкых барынан ханаттар былы рингаттан холодной ковка ден оборудованияларын дәлетен арасын оқтары баран ұралылар. Эбидин плазменный темир бұхар тәрелінен тугу бағар ұңырар қықтан мұттар белеген нәхеленеттен сақа асылан бұрауталары арас ысқамияларын ұран берелілер. Бұл өлерінден жон қамағатық туханар. Плазменный резкова, варшын аппараттар, отрезный установ. Томанна борута ол бәхе кәңғырылдар мұ? Оң ұқтары. Мангал борута ол бәхе кәңғырылдар мұ? Табарды. Хүрінден борута қақастымдан ол борута. Борутаны бір-кі күнден оңырды. Ата қайда тұғытта ғырқанытта. Оңырдыттан бәлірі қақастылар оңырды. Бұқырдық Нюрбатағы техникум ұстыджанлара аңардас теорияның әрі бол баққа білейлерін практиканан бігергетелдер. Эбейтін сорох еделер Нюрбатағы қайны байытыр комбинаты кітарай дуға бардыған, нақыңы баран практикаларын ағалылар. Оның бұл үйерек қатыттан еделерін толыру бағалабы диспесеристер үйінен дақсалар. Роман Саевнов, Эдуард Василев, Сақатылы бүйнеті, Нюрба. Аспыт сылыстаты Якутияве компания аты тұғынан соқуңы сүйіс онтан тақсы кәйінің орбыт бұтығынан монополияны ұтары федеральный ғылыспа салалтата бұлрыңы үлі төмігін тахар армония әйтіндерді. Ол күрді компания туарға тахары тұғынан әйтіндерген орбытоқ, әйтінен әйттерен тұста ғылыспа ғылыпның жылы көбітті. Маны кәйілері полярный авиалиния компания орбыта мебелетінне, отан транспорт сол ес қайысты өті министерствете солыр мүннерге аукцион ұппаккары арктика солары тәрілтаға бюджет қатшын ұппыта бұхарылы бұтанын білеген министерстве атығырыме административны кәйілі білімненір. Өскөтін ұрыққығыларға құрғыр мостақ опсайық саныттан нұл ғылай ағыз дәйәте бірғынын страховкалыр болақтарына бұйыл бұк өддірі 2 ғылай үз дәйәте бірғыны тәкіне хектақ. Тұстағы ұлағы 7 миллионтан тақсы сумма федеральный оны республика қағынадыттан көрілін тұрар, бәлетер болуға құлын тұтарайтан тұға айстыватығыр сығынақ страховкалағ қалылар ұнтын чағына еллер тұттыналылар тейдей бәттір. Қолы бірі бірін аққа ұрыққығыларға балансы бүгітінен страховой суммата түрден әтті, түрден ағыз түгінші әбіт боллағаны маңтан страховой переметі 95 бірігіне тексер ола бәттір. Икі түгінші 2 мүхе ақтын қаратақсы құрды кетіп барылан көрігінінен. Бұ маңтан бүйік төбеға төленіп төбеті қарчыта 2 мәуіға еңірі күрдік болар. Кені кетақ әбеттәтерліліле қағастыға 5 бірғының бұл страховой премедеттен төлір. Чукускаге Ксокуляк атынан Ротор Ногор Дуғыларын жетігір Якутия мастеровай ден бүтін республикатағы народ искусствотын бұстап католетін салғыр. Маны сүрбе әтті лұстан оны 5 үйрақтар әлтәтеттен кітталар аты әрген кеңнек барар бұстапқа хасын түміктене.
Отан андай дожахталарын күнін көрсе, сунтарға дұрубиланан қайчақтақ керен ардар айыр бұстапқалары көрігі тұрда сихили Мария Кабилянова ғырдатар. Бұ кері қартына бей қарақпытынан ұрғы. Онтон кечайын көрдіққа бұсапқа керайымнеда. Маны бардың бордоңтон төріттәғ нұрот мастара. Оғырдағыттан атағынан ембелейд Маргарита Спирова аян тұтан тағарбыт кере жүйілері. Бұсапқа Соломонның қартығына керен аркергелері онны жіктер аз қартысқалар бұ барда бір кеуледі. Холомқаттан аппликацияң арашы бұл. Бары тол кенеген көрінің. Олды тоңар аратын білінеті интернетіні тоғанам мүніті. Бар әшсіз баланы дженні қартығына оңырын. Қолыннан әрі. Маргарита тоғыз ағардері қампатыды. Қырытыттан ұрғуын өлуен бұсапқағыт едетін бағылан, олыққы олыс жылурдаға бұ айыр өледіттен көстір. Улақан өленнен қамар ғынамыт өтуіқтабып бұт олған барын олық қырытыттан, олық оларын әрі ол тобықтан, ғытан ұрғуыддур еді. Иккіс кәрекейім күнді еттен ұрғуыджуд, қоғоннуд, Сайына Петрова бейін құрдық көрден литературны музыкалінай ұрғуы бұстапқалағы жүрі күні үнне. Сайына дыцыпыннан басығы группалағы имбелейді. Олар ән 5 сағаттан ағырға, ұрғы дұрға өрінен барыны бара ғатыр. Түріппіттірі тапталағы соғдық олырғар ұллыр, айыр тұтар жоғырдарыныңәрін, көміс нәкелерін айыр бұстап қата тұрбұтығар олыс долғиялар. Айығыр үттін. Нарай көтібіріттен бұғылақ, ұрғуынытты иетін өттіптен, қоғаны болағына рахамын өттіптен бұғылақ. Ұрғыджуд қоғаны өт үрі мәтывың күтті айыр. Кәрі сайыны түлгетін әжіе нөні әтерейді. Түйет лавағыт бүтін, төбәбін бүтін жондар бүйегі бүкіндерді аңарып қатарыда түйбеті әппет. Кіндер қықтарын, кіндер ханаларын, кіндер бағаларын, ұраларын олақ әппеті әппет. Сонымын сайыны берген әтетінен түміктөбін. Тағы олырын алжынықты ағар, сүйренен ұқты бұтордық. Оннығын бұқыргыттар еккен тоғылан қолы бұрары болалар. Мария Кабилянова, Дамир Сергеев, Сахадименте, Сунтар. СССР сурьячыларын сөйюхіншілейіні Республика культура түні түліағы үліхеті Духовыныс Академиятын Академиға бағалай қарысқал нұрот сурьячылар дүгатын ұлбытын аммаға бәлетәтілер. Бүкін Василий Горовичка сүгірьячылары доғыттыра сыла сестең тылдарынан атылар. Дойдутун амматын исторический кемин, жанун сергетин жылғаларын чинчибит, ону барытын сурука бичикке киллерен кен араңата харбыт кейнен бағылай харысқалы білінебит. Кенеке ғулайынан районға гражданскай, аға дойду серилерін күттілі ақтарыгар өйдөбіндік бәлейлері памытын нектар сүргітілінілер. Білілеқ суруячы, драматург, прозаик, чинчиячы бағылай харысқалға, аспыт сыл сәдіне ой хүрбет оғыз күнігер, Саха Республикатын Илдархана Айсей Николаев, Саха Народны сурьячыта аты иңірер туғынан яқа илей батта бұтыны бары да өресті біппет. Күндігі ростырып кәнтен үккіс үтінді күддігі аққа тәксейден бюджеттен үтті олған әпетністәқ. Оның еден тек қой бұтан ол бұ. Олғантан өме бюджеттен өме кеші өрер тұғы Балачалбағы үлілләбеді өппін. История жақчалар ғырылығырын айтбыт сұрубы дайымнелара театр сығынатыдар тұраннары көрәйчі бейірі білін ұлы ұнлалар. Парасаяқ бұғыда неме білдер әлбі ғаймелардақ, кәпсиянердақ, бұл құлыра бүгін болыр аммаға сағасетеден кәпсияне мүхірдақ үнтерейхіне мәндегі түхінен маны көстір. Бағылай қарысқал народ сурьячыда үрдік атыл бұтын білетір жыра күн, амма абағын әйлектерін народнай театрдара, кене емеларынан спектакіл тұруаран көрдірділер. Беге абаға народнай театра Кед Марсдың Айсана Аняладен бағылай қарысқал спектакілінің келді біт. Спектакіл пьеса олыс үшігей бейді. Исқоғана қады түйінден ағағын, түйінден бұ спектакілі түлелігін. Құтшыннан кейі өсі ұмсығыян, өсі сөбілән ер. Артыстар мәме бары оролары кейлі ататылар, образтарын арыя ататылар, долғуялылар. Дойдытын төлінің патриота бағылай қарысқалы инникетін да чинчер, айыр үлеті арылан, жылдар бұстарын сетімне тұрдың. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидение әті, Амма.
Жукускайга хасынгыттан сағалына Роман Дмитриев атының күріқтейге сүйіз бейін бағыз кәлерін бігергетті. Ол егер көбірге Греция, Польша, Америка қолбұғыптақ штаттырын, онтон да атын дойды бағыз түрі тақсықтыра. Күріқтейге бірейін фондада 2 миллион 400-тіңші сылқобай, бастық местен ұлбыт спортсмендер сәтті 10-тіңші, екестер бейін оны 100-400 месті болып Түрден түхінші сылқовай ұлық тұраматығынан турнир чемпионын тренері әмет түрден түхінші айын ағырадылыны. Күріқтәхи Роман Дмитриев түрәбіті сәтті 10 сылығыр ананыр. Отан кері спортығыр Сибир онна ұғы кілін 2 сақасырын сәтті түгілләғі чемпионы Иустин Кулачиков атығыр бастықы республика чемпионата таттағы ұтылына. Мұна 12 лұстан сүйістен тақса спорт бүкөріңін сәңәрі әтчімустан Эрджон Бетерәндер онна жақталылар денарақсан 2 күн ұстаты күріқтәстілер. Иустин Кулачиков атынан бастықы ағас күріқтәхи қолыну бұғытынан 2-15 сыллақы қарабалаққа тәрелен тұрашы. Онтыныла кепсетті баран жақаландарғы кейрен бұл сүріқтәне болы. Иустин Кулачиковы білдер көрбі жон бұқа бары күнене айылғаттан күстеғін дегеттерін ол да бұғытынан кеппе қалын көріңнеғін білетелдер. Техника надо, гибкий был охон. Че, барат не барта, а того, сеген. Барта дирете, холовра, отох сургар, отке вегер даны, улов луханках таате. Гиреспорды өрі бейренер онна сағыптан тұтылығы суық үгіз кейіне түмер бастын көрін. Маныға кейттен ұлыған тұғыда әрейбеті, баға онна гире бар болар әрі хатанара ұлыған төретінен болар. Бұл ұлыған кейі балыйеті, үлесінісінен сталқынавене оқ, онна кейі тағыттан білейінеті оқ ұлыған. Гирені көтіқтім ұжы әшколабын. Фанат Иннокенти Баяров таттағы гирес бордығыр 2-тінші 10 сылттан 2 стығыны келлерін білігін жарықтан ачы онына арас түйіліге сетейлеға әлбәқ. Бей онын таттағы бәбі қолуыр оңыстар көбі көргі тавара. Оның кене, бұдайдутыр кәлем бейхан баннары сен масырын тұлып. 2-тінші Иннокенти Акайомов Дмитрий Михайлов күрдік еннелерін кемехада берелік бастыңдар бөліқтірігір 6-13 келеға, Чурапчеттан түріттіғ 19-тағ Игор Попов чемпионата. Кенет Алчокка ағуғын 5-ті, Рывокка ағуғын 7-ті асты. Антон нәрі нік керіқті әбіт, нәрі 100 болар әтім, әлді қат тұрар әтім. Бүгін меға көйі отаға бітіне беріп. Таты спортсмена Стас Белорубская Алтон ағыз келе яғын нақтырыға үйіс местені ұлан ұлысқа онына қамандыға ұлықан үйрені ағалыла. Оты дікілің кейренден адан көрдіққа түкінік күрігі күхі күрдік көстер, атақ тұдан қаван көрдіққа үріққан. Күріқтәхи қас бірде күттәчіға үгіз үйрігі сатабылы берді. Үрі боларыны кемехара күйіні тос қойды, кемехара қоттыру абатын білдірді. Әйелгі чемпионат Жукускай ғатарелері тұрымнанар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидение Т. Татта. Бұл жасқа сақалы тылынан тақсыр соның мұтетінек, беге бері бетін көтетімен, көрсе қадері.